Thank you.
Dorfden Amlwg wedi mwynhau noson wefreiddiol ac wedi gwerthfawrogi'n fawr gwledd o gerdd gan Gerddorfa Genedlaethol Gymraeg y BBC, Chôr BBC Cymru a Chôr Mendelssohn Pittsburgh. A'r unawdwyr hefyd y soprano Nina Rautio, y mezzo Sally Burgess, Dennis O'Neill y tenor a'r baswr John Tomlinson. A gwerthfawrogiad arbennig haiddiannol hefyd i Gampweth o Arwen gan Sir Edward Downes. Fe, nid ai ben yn y sgôr, ond ar sgôr yn ei ben. A mae tro diwethaf felly, Lenny, oddi wrthan i gyd lan yma, hwyl fawr i chi.